Baiklah, kali ini saya akan memberikan sedikit tips buat kalian yang mau mengupgrade RAM Asus X450JN. Pertama, ini RAM bawaan Asus nih yang saya pegang ini. Yang pertama, kalian harus memperhatikan dahulu tipe RAM-nya. Ini RAM bawaan 4GB 1R 1R kali 8 PC3L 12800S 1113B4. Nah, sedangkan yang sudah saya upgrade ini merek Samsung 8GB 2R kali 8 PC3L 12800S 1113F3. Nah, yang paling penting di sini adalah tipenya ini 12800S. Ini PC3L ini menandakan PC 3L low voltage. Low voltage ini support untuk Intel generasi ke-3, ke-4 dan seterusnya. Saya kira itu saja. Sekian, terima kasih.